Iate songkana 75. Dolang tu mangkana to. Termasuk ika songka kita ma' gereja le. Iya. Selebihnya itu, mangka mibaya pajakna do pos pada hari Jumat dan Sabtu kemarin. Kemudian menjadi 120. Eh? Gimana? Keren. Boleh dikampai murah ya, sebenarnya. Ya, yang penting bersemangat lah. Ya. Oke. Iya. Sitaruna la kupokada kumua Jemaat Sion Makale, Jemaat Malango, Jemaat Karasik, Jemaat Penanian, Jemaat Samarinda, Jemaat Lagaligo, Jemaat Lagoto, Annan Tedong. Dengan disorong utuh. Gereja Jemaat Tallunlipu Bonga Tengnge Muda, ba'tu Bonga Tengnge Cantik. Lako poto kumane lesang itu. Kemudian nanti malah sau Jemaat Sion Makale, to digara tedongna Papa Pita ba'tu Insinyur Antonius Tengnge. Umbanna to? Jemaat Sion Makale. Betana lele na kota saba na bai Makale, lo pinamaen posarai. Iatula balele 25%. Tedongna bati' Ne' Awal Penanian. Bato. Ya. Oh, ya, mo tu la mentama gereja sebagai persembahan dio mai 70%. Iatu tamanna pembangunan gedung sekolah minggu Bone Matampu' na Bone Rananan 10% na 5%. Lalu lakona operasional pelayan dan pekerja gereja, yaitu kecuali Makale. Nah, dulu bilang kumua ya bagian na Bone Matampu' to, ya Penanian to, dan seterusnya. Ya. Tolong Bapak Ranti dibantu. Nah, pendeta sama bagaimana itu ya? Oh, ya. Ya, bilang Dharma to, lotong pokok. Lotong pokokna Bapak Jesse la mentama saruan Bone Matampu', Pak. BM 2, Pak. BM 4, Pak, le. Sitaruna. Samba'na Chelsea. Basambao. Ojo tinggal lagi. PN .10. PN .14. Maka sitaruna tedong panglolina Fania. Batu panglolina Fania to. Di mana? Ya, selalu mai. Mentama duka pa saruan kampulan saudara. Ya. Ya, misisan ni ambe' namai Penanian. Rampo mangatu karung batu, tapi nomor ya. Karung batu. Oh, Chandra, balik tu karung batu. Oh, iya. Untuk Batu Papan. GB.1. Untuk Batu Papan. B, G, B titik. Lalu lakona dapur umum dan ruang VIP atau VIP. Oh, ibu-ibu. Apa lagi kau bilang? Nenek Yosua, Nenek Kim, CS, udah komite. Ya, sudah lakona dapur umum dan VIP. Tedona Ne Indri. Timang ma'bulo sanglampa, kirande ma'ao tangkelesoan. Sitarru'na lako tu tontoi tu tedong tama saruan bone matampu', iamotu salekona Bapak Chelsea, popereke-reke inde te sangkini detelan. Iya, salekona Bapak Chelsea, bato, sangkini detelanne. Yo, popereke-reke mai. Lotong bokona Bapak Chelsea, lammo. Balian matua, manna to. Oh yo, popereke mai te sangkini dengan to. Anna kerang assule lako batang dikaleta, ke ba'gi mangalokkon lako tondon to batangta. Kuan, diona tu tedong dipamale langngan penanian. Bai pada matua kurre sumanga'. Dadako tu tontoi, la dirempun inde jo tingo lakkian. Iya, lah. Iya to, bonga tengngena Ne Satria. Batu Bapak Satria. Jo. Iya, apa? Yang penting ditiro mo mati. Bonga tengngena Papa Pania. Tu nomor 3 ina. Iate bunga rangka, male langngan penanian, tolepa domai kumua, kitimang ma'bulo lollong, kirande ma'tallang tangkelesoan, dennopa anna tontong mekamasei te Puang Matua sola te to dipekapuangimo do, anna popangalokkon sulei lako kaleta massola nasang. Kurre sumanga', bokoranna mammarang mata. Iya, iya. Mata bunyi dolo, sama tak kita ini kemudian. Jadi, bela sisi musuhan ta, tang sipatu-patu mani ko, mohon maaf, ko sisi mata tu dalam penangki. Mata bongi. Yang dulu. Iya. Sorry, 155 ya, boleh ya, komen 155. 16, 160. 170. 170. 175. 180. Pisan. 181. Penduan. Yo, ini siapa tersambung mau pira? 180 juta. Tempa. Minggu ini kan tuh. Oh, nih. 200 pisan. 200 juta satu kali. Dempa. 200 juta satu kali. 200 juta penduan. 1000. 201. Wah, aku nasi itu ya, bicara kamu. 201. 201. 210. Pisan. Ini orang kau pisan. 210 juta satu kali. Dua kali. Temo. 210 juta. Satu kali. Dua kali. Temo. 210 juta. Pentallun. Rata to. Disorong utuh. Ya, tidak ada apa-apa tampakan. Kira. 20. 25. 26 pisan. 27. 28. 28,5. 29. 29,5. 30. 31 kali. Penduan pira? 30 500. 30 500. 30 juta 500 pisan. Penduan. Pentallun. 30 juta 500.